צלמי דף ט' עמוד א', אמר רב פפא אי טעי האי תנא, לאמיר לערנען לעילוי נשמת אבי מורי רבי יוסף רב חנא זכרי' עליו השלום, למען די חודש ליכט sponsor רבי צבי יהודה פולמאן, לעילוי נשמת זיין טאטע רבי עזריה זישע, בן רבי משה אירי עליו השלום. so דא גייט מען דארפן האבן אביסל די math caps, לאמיר צולייגן אביסל קאפ. אמר רב פפא, האט רב פפא געזאגט, זיי האבן דא גערעדט פון די חשבונות פאר די חורבן, יארן פאר די חורבן, וויפיל יארן פאר די חורבן, אי טעי האי תנא, אויב א תנא פון א ברייתא מוטשעט זיך צו רעכענען די חשבונות פון די יארן פון די חורבן, ער איז נישט sure, ולא ידע פרטי כמה הוה, ער ווייסט נישט די קליינע numbers, מ'וועט שוין מסביר זיין וואס עס מיינט, ווי מ'האלט, אין other words, די תנא ווייסט זיכער די הונדרעטע יארן, מ'מוטשעט זיך מיט די צענדליגע יארן, מיט די singular יארן, לאמיר זאגן אונז האלטן יעצט תשפ ה, so which is seven eighty five, so seven eighty, כ'הער נישט, please press mute. איין second. so מ'האלט תשפ ה, seven eighty five ווייסט יעדער איינער, right? Everybody is aware of that, און קיינער האט נישט קיין issue מיט דעם. די 700 everybody knows, די 85, 86, 84 קען מען זיך נאך אויסמישן, think about די ערשטע חודש אין January, ווען מ'הייבט אן שרייבן די checks, א נייע וויפיל יאר מאכט וויפיל חדשים מאכט מען נאך א mistake, דער וואס שרייבט נאך checks, 25, 24, מען קען זיך גוט אויסמישן. So טאמער ווילסטו וויסן דו געדענקסט די הונדרעטע יארן, דו געדענקסט אבער נישט די פרטיות'דיגע יארן, אויב אזוי, לישאלינהו לספרי כמה כתיב, זאל ער פרעגן א סופר וואס שרייבט גיטין אדער שטרי חוב, און דארט שרייבט אריין די dates לויט די מלכות פון יוון, עסטו וויסן ווי מען האלט according צו די חורבן, ונטוי עלייהו, מען גייט ארויפלייגן on top פון די חשבון ווי די סופר האלט, עשרין שנין 20 יאר. למשל, אויב די numbers פון די סופר וואס גייט according צו די גוי'אישע לוח פון די יוונים איז year 15, אויב איך לייג צו נאך 20 יאר, דעמאלס איז מיינע יארן, וועלכע יאר? 35. און משכיח לי לחומרא, you'll figure it out that way. So לאמיר זאגן אויף אידיש, איך מיין ס'וועט זיין זייער easy. די כותבי השטרות ביי די אידן האבן געשריבן די dates according צו די מלכות יוון. אין די ברייתא האבן מיר געלערנט אז מלכות יוון איז געווען פאר די חורבן 386 years. Right? צוויי, 386 יאר. די גמרא באלד גייען מיר זעהן, די ערשטע זעקס יאר פון די מלכות יוון was very shaky, so מ'האט עס נישט גערעכנט. ווען מ'האט גערעדט, ס'איז נישט געווען בתוקפו, מ'האט נאר געציילט minus six years, א total of 380 years. So מלכות יוון פעסטערהייט איז געווען 380 יאר פאר די חורבן. So בשנת החורבן, וועלכע יאר איז געווען? No, זיי האבן געקעניגט 380 יאר מיט א פעסטקייט פאר די חורבן, so year חורבן איז געווען 380. So בשעת די חורבן האט מען געשריבן די שטר date was 380, מען האט 20 יאר נאך די חורבן האט מען געשריבן וועלכע date? 400, אדער אין short, אזוי ווי אסאך מאל היינט שרייבן זיי אויך zero zero. אזוי ווי ביי 2000 וואלסטו געשריבן zero zero, 2025 קענסטו שרייבן apostrophe 25, האט מען געקענט שרייבן zero zero. Even though ס'איז שנת 400, אבער די short version וואלט געווען, אזוי האט מען געטון, אזוי געווען מיט, וואס? 40? ניין, ווען שרייבסט 2025 שרייבסטו נישט 02, שרייבסט 25 apostrophe, די לעצטע, לעצטע צוויי digits. So, even though ס'איז געווען שנת 400, וואס נוגע אויף אונז, די שנת הפרטי, די single numbers לאמיר עס רופן, האט מען געשריבן zero zero. Now, די תנא פון די ברייתא וויל רעכענען וויפיל יאר נאך די חורבן האלט מען. So, אויב די סופר שרייבט zero zero, וואלט די תנא געשריבן 20 יאר נאכדעם, וואלט ער געהאלטן 420 אדער 20 אין short. So אויב די סופר שרייבט 420, איז דאס געווען לויט די תנא 40 יאר נאך די חורבן. Right? ווייל די גוי'אישע חשבון איז געווען 380, אויב די סופר שרייבט 420, האלט מען 40 יאר שפעטער נאך די חורבן. זע מיר א יסוד. די single numbers איז די תנא אלעמאל 20 יאר ahead פון ווי די סופר איז. די סופר שרייבט zero zero, שרייבט די תנא 20. So אויב די סופר שרייבט 855, וואלט די תנא געשריבן? ניין, ס'גייט די אנדערע וועג. 775. אויב די סופר שרייבט 55, וואלט די תנא געשריבן 75. So אין משכיח לי לחומרא, אזוי איז צו וויסן דיין חשבון. וסימנך, צו זען א סימן צו געדענקען, זה לי עשרים שנה בביתך. די תנא זאגט צו די סופר, איך האב א סכום פון 20 יאר וואס דו האסט נישט. What is it based on? אויף די בית השם, ביתך, די חורבן פון די בית השם, האב איך 20 יאר on top of you. דאס איז געווען, די תנא has a problem, how is he gonna figure out the exact יארן? דורך די סופר וואס שרייבט לויט די גוי'אישע dates. וואס וועט זיין פארקערט? די סופר מוטשעט זיך מיטן חשבון און ער פרעגט די תנא ווי מען האלט. אי טעי ספרא, אויב די סופר ווייסט נישט what די detailed יארן זענען, even though ער ווייסט וועלכע hundreds years ער האלט, ער ווייסט ער האלט 700, ער ווייסט אבער נישט וועלכע exact יאר, לישאליה לתנא כמה חשיב זאל ער פרעגן די תנא וויאזוי וואלט ער געציילט לויט די ברייתא, ונבצר מיניה, we're gonna deduct, we're gonna minus. עשרין שנין, צוואנציג יאר, ומשקי ליה לחומריה, אזוי האט ער אויסגעפונען ווי זיי האלט, ווייל ער איז אלעמאל צוואנציג יאר behind דער תנא. וסימנך, דיין סימן דאס צו געדענקען, ספרא בצירא, דער סופר איז minus, תנא תוספאה, דער תנא איז ahead, דער תנא האלט מער, דאס איז דיין סימן צו געדענקען וואס האלט דער סופר, ווי שטייט דער סופר, ווי שטייט דער תנא. תנא דבי אליהו, האבן געלערנט אין בית מדרש א ברייתא אין בית מדרש פון אליהו, אליהו רבה, ששת אלפים שנה הוה העולם, 6000 יאר איז די וועלט אוועקגעשטעלט געווארן צו שטיין. Now, ארויסצוברענגען ווי גרויס, ווי ברייט, ווי how vast די תורה הקדושה איז, זאגט דער חפץ חיים, אדם הראשון פאר די חטא, האט איז געווען מוכן נישט צו שטארבן. Right? ער האט נישט, די פלאן איז געווען ער זאל נישט זינדיגן, ער זאל נישט שטארבן. So וואלט ער געדארפט לעבן לכל הפחות 6000 יאר. דער אייבערשטער איז געווען מוכן צו געבן די תורה צו אדם הראשון. יא, מען זאגט עס אין יוצר און שבועות אז אדם הראשון was scheduled to get די תורה. וואס איז די תורה דעמאלס געווען? בפשטות הדברים, נאר חמשה חומשי תורה. ס'איז נאכנישט געווען קיין תרגום, רשי, רמבן, אור החיים, nothing was the basic חמשה חומשי תורה. איך האב אינדערהיים א חמשה חומשי תורה קלענער ווי די size פון א beeper. יא, ס'איז גארנישט דא, נישטא קיין רשי, נישטא גארנישט צו דעם, א פיצי פיצי נאך פון מיין עלטער זיידע, א פיצי חומש, ס'איז literally, מיין עלטער, ס'זעט אויס ווי א beeper, איך האב נאך געהאט א beeper, so איך בין נישט אזוי אלט, אבער מיין עלטער זיידע האט נישט געהאט קיין beeper, על כל פנים זייער זייער קליין. So זאגט ער, וואס האט אדם הראשון געטון א גאנצע טאג? קיין פרנסה האט ער נישט געדארפט ברענגען, די איינציגסטע זאך וואס ער האט געטון איז געווען געלערנט תורה, ס'איז געווען גענוג צו לערנען תורה פאר אדם הראשון 6000 יאר צו דרש'נען און דרש'נען און דרש'נען, זעהן מיר ווי גרויס די תורה איז. על כל פנים, so שני אלפים תורה, 2000 יאר האט געדארפט זיין די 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 שני אלפים סוי, 2000 יאר האט געדארפט זיין סוי אן קיין תורה, און מ'וועט באלד זעהן די חשבון, שני אלפים תורה, 2000 יאר האט מען געדארפט זיין די תורה, שני אלפים ימות המשיח, 2000 יאר, נאך די 4000 יאר איז די זמן המשיח, נאר מ'וועט שפעטער זעהן, היות עס איז געווען א וויירוס אבער בעוונותינו שרבי, היות עס האבן טון א וויירוס יצא מהיין מה שיצא מהיין נעבעך מ'האט נישט זוכה געווען צו די גאולה, איז אנגעקומען די חורבן און און מ'איז נישט געווארן אויסגעלייזט ביי די אנהייב פון די זעקסטע די ימות המשיח. איז די גמרא יעצט מסביר, שני אלפים תורה מאימתי, ווען הייבט מען אן ציילן די 2000 יאר פון תורה? אי נימא ממתן תורה, אויב וועסטו וועלן זאגן ס'איז געווען פון שנת מתן תורה, דעמאלס עד השתא ליכא כולי האי, גייט אויסקומען to the end of the second batch, ביז year 4000 האסטו נישט קיין 2000 יאר. פארוואס? וכי מעיינות ווי דו גייסט מאכן די חשבון, וועסטו זען אז תרי אלפי פרוטה דהאי אלפא הוא דהוו. ס'איז טאקע דא 2000 יאר, אבער ס'דא נאך אסאך יארן וואס קומען צו אריין אין די third thousand year. Anybody ווייסט וועלכע יאר האט מען געווען מתן תורה? Oh, anybody? Which year was מתן תורה? Let's try the English brethren. 2448. 2448. יא, so 448 יאר. Last year was 33, 33 from מתן From מתן תורה. Okay, so ס'איז 448 אריין אין אלף השישי. טאמער דו זאגסט ס'איז 2000 יאר, קען עס נישט זיין פון מתן תורה אליין, ס'איז נישט מעגליך. קומט אויס די סוף פון די, ס'פעלט צו די סוף, וויפיל יארן האסטו געהאט צו אלף הש, צו די אלף השישי? נאך מתן תורה, how many years איז איבערגעבליבן? טאמער ס'איז געווען 448 אריין, איז דא 1552. 4000 minus מתן תורה, האסטו 15, correct, איז 1552. So אויב אזוי, קען נישט זיין אז מען רעכנט די 2000 יאר פון זמן מתן תורה. אלא נאר וואס דען, ווען הייבט זיך אן די 2000 יאר פון מתן תורה, פון וואס מען ציילט די שנת התורה, פון די פסוק ואת הנפש אשר עשו בחרן. די פסוק זאגט ויקח אברהם את שרי אשתו ואת לוט בן אחיו ואת הנפש אשר עשו בחרן ויצאו ללכת ארצה כנען. זאגט דער תרגום וית נפשתא דשעבידו לאורייתא בחרן. אברהם אבינו האט שוין דעמאלטס פארארבעט מיט די תורה און ער האט פארשפרייט אידישקייט, איגמירא דאב און מען האט מגייר געווען די גוים, איגמירא און צפהאבן בקבלה דאברהם בההיא שעתא בר חמשין ותרתי הוה. אברהם אבינו איז אלט געווען דעמאלס 52 years. א מסורה זיי האבן געהאט אז מען געווען אלט 52 years. דאן לכאורה איז דאס א פלא, ווייל די פסוק זאגט ווען מען איז ארויסגעגאנגען פון חרן, אברהם בן חמש שנים ושבעים שנים בצאתו מחרן, פרעגט תוספות, 75 איז נישט 52, וויאזוי שטימט עס? זאגט תוספות א חידוש, מוז זיין ער איז צוויי מאל ארויסגעגאנגען פון חרן. די עידזש וואס שטייט אין פסוק רעדט זיך וועגן די צווייטע מאל, ווייל די ערשטע מאל איז ארויסגעגאנגען ביי 52. So ממילא, אויב דו גייסט נעמען די, לייגן די עידזש פון אברהם אבינו, עס מאכן די חשבון ביז מתן תורה, עס צולייגן די 52, in other words, ער איז געווען 52 years old, פון ווען ער האט אנגעהויבן מתן, פארשפרייטן די תורה, גייסטו אנקומען צו דער חשבון, ס'וועט זיין צו 1948 plus 52 איז 2000 יאר, קומט אויס די שנת תורה האט זיך אנגעהויבן ווען אברהם אבינו איז געווען 52 יאר. נאר כמה בצורן מיט די תנא תנא, פון די 2000 יאר פון תורה, אויב מען גייט אזוי ווי די תנא האט געלערנט די חייבו פון מתן תורה, וויפיל יאר איז אדורך פון די אנהייב פון די דריטע טויזנט ביז אריינגעפארן אין די חשבון ביז הר סיני? ארבע מאה וארבעים ותמניא שנין הויין, 448, right? אונז האבן געשמועסט די יאר פון שנת מתן תורה, די actual מתן תורה, איז געווען 2448 נאך בריאת העולם. So כי מעיינת ביי, גייסט אריינקוקן אין די חשבון פון די יארן, מהנפש אשר עשו בחרן, עד מתן תורה, פון ווען אברהם אבינו האט אנגעהויבן פארשפרייטן אידישקייט, ווען ער איז געווען 52 יאר אלט, ביז מתן תורה, גייט עס זיין ארבע מאה 400 וארבעים ותמניא שנין הויין, 448. So דו גייסט צולייגן די יארן on top of the 1552, קומט אויס אז די 2000 יאר האט זיך אנגעהויבן פון אברהם אבינו האט אנגעהויבן מגייר זיין גרים, ביז דאמאלס האסטו א total פון 2000 יאר. Now, אונז האבן געלערנט, דער סופר שרייבט לויט מלכות יוון. בזמן חורבן הבית האבן מיר געשמועסט שרייבט דער סופר 380. יעצט די ידיעה, דער חורבן איז געווען 172 יאר פאר שנת 4000, אין year 3828, 172 years פאר שנת 4000. קומט אויס, ווען מען קומט אן צו שנת 4000, 172 years נאכדעם האט דער סופר געשריבן 552. פארוואס? 380 plus 172 equals 552. So די מספר קטן פון דעם וואס מ'האט דעמאלטס געשריבן, וואלט מען געשריבן 52. זייער גוט. יא, אויב 552, מ'שרייבט נאר די לעצטע צוויי numbers, איז 52. So יענע יאר האט זיך אנגעהויבן די 2000 פון ימות המשיח. Right? יענע יאר וואלט מען געשריבן אין short, אויב ס'הייבט זיך דעמאלטס אן די 1000, וואס וואלט מען געשריבן? 0, 0. זייער גוט. So the number 0, 0 is ahead 48 מער פון 52, ווייל ווען איך נעם 52 און איך נעם אוועק, איך לייג צו נאך 48, קום איך צו צו 0, 0. So ווען איך האלט א שטר פון א סופר, און איך זע א number פון א מספר קטן פון יארן, לאמיר זאגן 63, לאמיר זאגן עס שטייט דארט אין 63, איך וויל רעכענען די מספר קטן פון ימות המשיח, גיי איך צולייגן 63 צו 48, עס גייט עס זיין 11, ווייל 111 in short איז 11, 63 plus 48 גייט זיין 11, 111 in short איז 11. אמר רב פפא, אי טעה תנא, ולא ידע פרטא כמה הוה, אויב דער תנא פון די ברייתא איז נישט זיכער, ער ווייסט נישט די פונקטליכע count פון די יאר דארט ווי ער האלט, דער תנא ווייסט זיכער וויפיל הונדרעט יאר מען האלט פון ימות המשיח, פון די 2000, לעצטע 2000 יאר, אבער ער ווייסט נישט די exact detailed מספר קטן יארן פון די tens or ones פון די יאר, לישייליה לספרא כמה כתיב, זאל ער פרעגן די סופר, וואס שרייבסטו יעצט אין די שטר based אויף מלכות יוון, וניתפי עלייהו ארבעין ותמניא, לייג צו נאך 48 years צו דער חשבון, ומשכח ליה לחומריה, און אזוי איז עס צוקומען צו דער חשבון, וסימנך, א סימן וועט זיין, ארבעים ושמונה עיר, דאס איז די 48 שטעט וואס די לווים האבן געהאט, וואס ווען משיח גייט קומען, we're gonna get it again, האסטו א סימן אז מען דארף צולייגן 48. אויב די תנא וויל ציילן ימות המשיח צו 4611, גייט ער deduct ן 11, גייט זיין 48, גייט מען צוקומען צו א number פון 4563, די מספר קטן פון 63. ואי טעה ספרא, אויב די סופר איז gonna have a problem, גייט נישט זיין וויסן זיכער ווי האלט ער לויט די מלכות יוון, לישייליה לתנא קמא, נישט לתנא קמא, לישייליה לתנא, זאל ער פרעגן די תנא, כמה קתני, ווי האלט עטץ אין ענקערע חשבון, וניפצי מיניה ארבעים ושמונה, און minus פון דעם 48, ומשכח ליה לחומרא, עסט אנקומען צו די ריכטיגע number, ספרא בצירא, די סימן אויף דעם איז, די סופר deduct, תנא תוספאה, די תנא add, on that note, ענדיגן די כפרי, מ'זאל קענען חזר'ן, מ'זאל עס גוט קענען, a wonderful evening, thank you for listening און גוט שבת. צאלט מען דף ט' עמוד בית, אמר רב הונא בריה דרב יהושע, פאר שורות פון אויבן, לאמיר לערנען לעילוי נשמת אבי מורי רבי יוסף רבי חנא זכריה עליו השלום, דער מאן דחודש ליכט sponsor רבי צבי פאלמאן, לעילוי נשמת זיין טאטע רבי עזריה זישע, בן רבי משה אירי עליו השלום. אמר רב יהודה בריה דרב יהושע, so קודם אויף אידיש, נאכדעם וועט עס זיין זייער גרינג אינעווייניג. די בית המקדש, די צווייטע בית המקדש איז חרוב געווארן די ערשטע יאר פון א שמיטה season, פון א שמיטה cycle. So מוצאי שביעית basically, מוצאי שמיטה. עס קומט אויס די ערשטע יאר נאך די חורבן, אין שמיטה יארן, it was year 2. אויב די חורבן איז געווען year 1, א יאר שפעטער איז year 2. יעצט, אז דו ווילסט וויסן וויפיל יארן אין שמיטה, אפילו מען האלט 100 יאר שפעטער, 1000 יאר שפעטער, גייט זיין, די גרינגסטע וועג עס צו ציילן, גייט זיין, גייט אלעמאל צולייגן צו די חשבון פון די יארן פון די חורבן, plus 1. זייער פשוט. יא, היות מען האלט די חורבן איז געווען year 1, so א יאר שפעטער איז year 2. So, גייסטו וויסן, די חשבון הייבט זיך אן אלעמאל פון א שמיטה. So, לאמיר זאגן, מען האלט ביי year 1500 נאך די חורבן. איז כאילו, מען שטייט ביי 1501. יעצט, נעם number 7 און לייג עס אריין אין 1500. To make it easier, גייסט אנקומען צו 1498 plus 3. 1498, 1501, 7 into 50, יא, עס גייט אנגיין 1498 plus 1, קומט אויס די האלטסט יעצט די דריטע יאר פון שמיטה. So היינטיגע צייטן איז דא א calculator, it's very simple. You just do 1501, 1500 divided by 7, ס'איז 1501 ווייל מ'האט צוגעלייגט plus 1. וואס ס'בלייבט איבער, דאס איז, ס'איז דא דריי מער, פיר מער, איז דאס די amount of יארן after די שמיטה. נאר אמאליגע צייטן אז ס'איז נישט געווען קיין calculators, the most fingers you had was 20, איז דא א צווייטע מהלך, זאגט די גמרא, ס'איז דא א מהלך וויאזוי מען קען עס אויספיגערן. ווי אזוי? יעדע 100 יאר בלייבט איבער 2 יאר. Because 7 into 50 would be 7 times 7 is 49, בלייבט איבער 1, times 2 is 98, בלייבט איבער פאר יעדע 100 יאר בלייבט איבער 2. יא, די 2 גייט נישט אריין אין די שמיטה. So אויב דו האלטסט 1500 יאר, גייט מען טון 2 times 50, גייט אויסקומען 30. גייט אויסקומען 2 times 15 equals 30. היות מיר האלטן 1501, גייט צולייגן צו די 30, נאך איינס, סך הכל 31. So far so good? Anybody? Anybody with me? Anybody not with me? 1500 יאר. I lost you. יעדע 100 יאר איז דא 2. So אין 1500 יאר איז דא וויפיל? 1500 יאר איז דא 2 פאר יעדע איינס. איז דא 30. איז דא 30. היות מיר האלטן 1501, גייט צולייגן צו די חשבון פון 30, נאך איין יאר, איז 31. צעטייל 31 divided by 7. וויפיל? 7 times 4 is 28. Four and a half. Oh, it's four. Plus 3. 4 plus 3. ביסטו די דריטע יאר פון שמיטה. So אויב מען האלט אין 1928 פון די חורבן, so די ערשטע number לייגט מען אלעמאל צו איין יאר, ס'כאילו מען שטייט יעצט ביי 1929. גייט טון 19 times 2, ווייל ס'דא פאר יעדע 100 יאר 2, איז גייט זיין א total of 38, פאר יעדע 100 2. איך לייג צו די 29 plus 38, a total of 67. 7 times 9 is 63. בין איך די פערטע יאר פון שמיטה. נאכאמאל, יעדע 100 יאר לייגט מען צו 2. און ציילן אלעמאל כאילו אונז זעמיר איין יאר אריין אין די שמיטה, ווייל די יאר פון די חורבן איז געווען שנת השמיטה. So אז מען האלט ביי year 1500, we're doing 2 times 15, פאר יעדע 100 יאר 2 equals 30. היות אונז האלט מיר שנת 1501, לייג איך צו צו די 30, נאך איינס, סך הכל 31. איך divide די 31 in 4 is 28, עס בלייבט איבער 3, ווייס איך האלט די דריטע יאר פון שמיטה. אויב מען האלט אין 1928 פון די חורבן, די ערשטע זאך לייג איך צו איין יאר, כאילו we're in 1929. איך טו 2 times 19 פאר יעדע 100 יאר 2 is a total of 38. איך לייג צו די 29, ווייל ס'איז 1929, איז צוזאמען 67. איך divide 67 by 7, 9 times 7 is 63, בלייבט איבער 4, זענען מיר total פון 4 יאר אריין אין די שמיטה. אמר רב הונא בריה דרב יהושע, האי מאן דלא ידע כמה שני בשבוע. ער ווייסט נישט וועלכע יאר אין די cycle פון א שמיטה הוא עומד, ער ווייסט אבער וויפיל יאר פון די חורבן ער האלט. So number 1, step 1, easy, ניתבע חד שתא. אלעמאל לייגט צו איין יאר צו די חשבון פון די חורבן. ונחשב כללא ביובלא, רעכן אויס די general number, the hundreds, מיט א צוזאמענלייגן מיט די יובלס. In other words, יעדע 100 יאר איז דאך דא 2 יובלס, ווייל יעדע 50 יאר איז יובל. און based אויף דער חשבון, יעדע 100 יאר לייגט מען צו 2, קענסטו אויסרעכענען די שנת השמיטה. אבער לאמיר נאך קלאר מאכן איין יסוד. די גמרא גייט גיין מיט דער פסק אזוי ווי רבי יהודה, וואס האלט אז די 50סטע יאר שנת היובל איז אויכעט שנה ראשונה from the following שמיטה. In other words, דא א מחלוקת אין די גמרא אויב יובל איז year 49, 50, שמיטה איז 7 times 7 is 49. So יובל איז year 50. ווען הייבט זיך אן די נייע שמיטה? Year 50 is יובל in year 1 the same, or יובל is a separate year, and the נייע cycle הייבט זיך אן. איז שמיטה, the next שמיטה year 56 or 57? דאס איז א מחלוקת. So די גמרא גייט גיין, אזוי ווי רבי יהודה, אז שנת חמישים, שנת היובל, is the ערשטע year from the following שמיטה. קומט אויס, the next שמיטה גייט זיין 56, and year 98, 2 times 56, איז נישט 98, but 2 times 49 is 98, און ממילא שטימט אז year 100 אין די שמיטה, ס'איז נישט קיין smooth יובל, ס'איז א צולייגן 2 יאר, שוין צווייטע יאר אין שמיטה, ממילא פאר יעדע 100 יאר גייט מען צולייגן 2 יאר to the new cycle. ונחשב כללא ביובלא, פרוטה בשבוע, the detailed numbers from every 10 and every 1 צוזאמען מיט די שנת שמיטה פון די cycle פון שמיטה. In other words, לויט דער חשבון פון פריער, מען האלט ביי year 1929, דאס הייסט really 1928, מען האט אבער צוגעלייגט איין יאר, אזוי האט מען געשמועסט אז אלעמאל לייגט מען צו איין יאר, דעמאלס יעדע 100 יאר, אונז גייען נישט רעדן וועגן די 100, מען גייט רעדן וועגן, we'll get back to that in a moment, מען גייט רעדן נאר וועגן די 29, מען גייט צוטיילן 29 into 4, קומט אויס די האלט יעצט, אויב ס'איז 1929, איין יאר אריין אין שמיטה. ווייל די hundreds האט מען מסדר געווען, מען רעדט וועגן די 29, divide that in 4, ממילא האסטו דיין cycle. לפרוטה שביעית ונשקול ממאה תרי, you gonna deduct for every 100, גייסטו נעמען צוויי יאר פאר דעם, ונשנה אפרוטה, מען גייט עס לייגן צו די small numbers, ונחשבינהו לפרוטה בשביעית, דעמאלטס גייט מען צעטיילן די קליינע numbers by cycles of 7, וידע כמה שנה בשביעית, און עס וויסן וויפיל יאר שמיטה דו האלטסט. וואס? That's not the 29 we're dividing. We're dividing everything. נעמען 29 plus 2 years. Right, נעמען 29 plus 38, ווייל 2 times 19 Plus 2 years is 38. 100. 2 times... נעמסט מיך ארויס די ווערטער פון די מויל, דו קוקסט דיך פאר, it's not fair. So again, מען נעמט די לויט די חשבון, מען נעמט די 29 plus די 38, פארוואס 38? ווייל מען רעדט וועגן 1900, 2 times 19 is 38, a total of 67. Divide that by 7 is 63, 7 times 9 is 63, בלייבט איבער 4, קומט אויס מען האלט ביי די פערדע יאר פון שמיטה. וסימנך, א סימן דו זאלסט געדענקען, אז מען דארף צולייגן 2 יאר פאר יעדע 100, כי זה שנתים הארץ, שנתים הרעב בקרב הארץ, מען לייגט צו 2 פאר יעדע 100 יאר ווען מען מאכט די חשבונות. אמר רב חנינא, אחת אחר ארבע מאות לחורבן הבית, אויב דו האלטסט 400 יאר נאך די חורבן, just general advice, a PSA, public service announcement, רבותי, be careful. אם יאמר לך אדם, אויב א מענטש גייט דיך זאגן, קח שדה שווה אלף דינרים, I'm giving you a sale. Take this property, ס'ווערט הונדערט טויזנט דאלער. בדינר אחד for a dollar. לא תקח, זאלסטו עס נישט קויפן. פארוואס? ווייל די גלות איז supposed to stop 400 יאר נאך די חורבן הבית, מען גייט זיך צוזאמקומען און אלע חלקות גייען צוריק גיין צו די שבטים. קומט אויס דו גייסט בלייבן לעקיש, ס'איז נישט ווערט אפילו די דאלער וואס דו גייסט באקומען. במתניתא תנא, אין א ברייתא האבן מיר געלערנט, אחר ארבעת אלפים ומאתים ושלושים ואחת שנה לבריאת העולם, after 4231 years פון בריאת העולם, אם יאמר לך אדם קח לך שדה שווה אלף דינרים, קויף א פעלד וואס איז ווערט טויזנט דאלער, בדינר אחד אל תקח זאלסטו נישט קויפן. נאר מאי בינייהו, וואס איז א חילוק צווישן די צוויי לימודים, צווישן רבי חנינא און די ברייתא? איכא בינייהו תלת שנין, ס'דא א חילוק פון דריי יאר, דמתניתא תפיא תלת שנין, ווייל די ברייתא האט צוגעלייגט דריי יאר on top פון רבי חנינא, פארלענגערט די גלות פאר דריי יאר. So לאמיר זאגן אויף אידיש, אז די לעצטע יאר פון year 4000, די לעצטע יאר פון 4000, שנת 4000 איז געווען 172 years נאך די חורבן. די חורבן איז געווען 172 יאר פאר year 4000. So די date וואס שטייט אין די ברייתא, 4231, לאמיר מאכן א חשבון, 172 plus 231 equals 403, איז דריי יאר שפעטער ווי די date וואס רבי חנינא האט געזאגט. רבי חנינא האט געזאגט 400 יאר נאך די חורבן. Based אויף דער חשבון, דאס איז די חילוק פון דריי יאר, don't give it up, זאלסט וויסן, ס'איז נישט ווערט די paper וואס דו גייסט צאלן, ווייל ס'גייט גלייך צוריקגיין צו די שבט צו וועם דאס באלאנגט. אבער אונז זעען מיר דא א יסוד, מען זעט וויאזוי חזל האבן, וויאזוי די חכמינו זל האבן געלעבט מיט א אמונה פשוטה ווי משיח גייט ממש אט אט אנקומען, הנה זה עומד אחר כתלינו. מען זעט צדיקים אין די פריערדיגע דורות האבן אויך אזוי געלעבט, איך געדענק די באבובער רב זכרונו לברכה רבי שלמה, איך געדענק אפילו די לעצטע רב רבי נפתלי האט דערציילט וועגן די ישמח משה, האט די זון רבי, ער האט געהאט איין זון, א בנו יחידו רבי אלעזר ניסן, האט געדארפט אנקומען אויף פסח, עס איז שוין געווען ערב פסח נאכמיטאג, און ער איז נאכנישט אנגעקומען. נאר דער ישמח משה האט געלעבט מיט אזא הכנה צו די צו משיח, ער האט געהאט א special בעקעשע צו א מלבוש, א special שטעקן, און ער איז געווען גרייט אז ער גייט שוין קומען זאל ער זיין גרייט מיט די special בגדים, און מ'האט געווארט און געווארט ער איז נישט אנגעקומען, האט מען געשיקט שליחים זאלן ווארטן אינדרויסן פון שטאט צו זען ווען ער קומט אן, ער איז אנגעקומען, די שליח זאגט אים ער איז דא ער איז דא, איז ער אויפגעשפרינגען ער האט זיך אנגעטון די בעקעשע אנגעכאפט די שטעקן געווען גרייט אקעגן צו גיין משיח, מ'האט געזאגט נאר עס איז אלעזר ניסן, אוי, whatever, like it was a let down. ער האט אזוי געהאפט און אזוי געגלייבט מיט משיח, אז אט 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 גייט אנקומען, כ'מיין, בדורינו אלה האט מען געהאט א similar זאך, Mrs. רובאשקין האט אזוי געגלייבט מיט צוזאמען מיט איר מאן אז ער גייט ווערן באפרייט, ס'קומט א נס, ס'קומט א נס, ס'געהאט א שבת'דיגע קאפאטע מיט די שבת'דיגע היט אין די קאר אלעמאל, ס'איז געווען אסאך יארן, זיבן יאר, זיבן יאר, ער איז אנגעקומען ארויס פון תפיסה גלייך אנגעטון די שבת'דיגע בגדים, הלוואי, יא, פיין, ס'איז א געוואלדיגע, ס'איז א מדריגה צו זען, צו קענען לעבן מיט אזא אמונה, מיט אזא אמונה פשוטה, איז א געוואלדיגע זאך. נאך איינע פון די פון די יארן ראש השנה, די באבובער רב זכרונו לברכה איז געווען, דער וואס איז געווען דארט און געדענקט א משונה'דיגע עבודה, די דאווענען איז געווען אויף א שטארקע פארנעם, און מ'האט אים געבעטן אז, ער איז געווען זייער שוואך, שוין געווען א עלטערע איד, מ'האט אים געבעטן ער זאל זיך אראפלייגן אביסל פאר מנחה, זאל זיך אראפלייגן אביסל צו קומען צו די כוחות, זאגט ער בשום אופן נישט, זאגט ער, זיי האבן יעצט געענדיגט אזעלכע דערהויבענע דאווענען, א דערהויבענע דאווענען האט מעורר געווען די פאלק צו תשובה, איז דען דא א גרעסערע מוכשר'דיגע זמן אז משיח זאל אנקומען? So imagine וואס גייט געשען, משיח גייט אנקומען, די עולם גייט זיין excited, און איך גיי שלאפן, I'm gonna miss the whole thing! It's just not worth it. ממילא האט ער בשום אופן נישט געוואלט גיין שלאפן. On that note לאמיר דאנקען Rabbi מינצלעס פאר דערמאנען אפצושטעלן די שיעור און מיר שוין גיין ווייטער.